A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه، أما بعد. Al-Mukarram, Muhtaram, yang mulia, yang terhormat, para habaib, para tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, saudara-saudara semuanya, rahimakumullah. Alhamdulillah, sama-sama kita manjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam hari ini kita bisa berhadir kembali meneruskan pengajian kita yang insyaallah kita baca kitab Tauhid dan kitab Mursyidul Amin di majelis, ya, setiap malam Rabu, majelis Nafahatur Rabbani. Salawat dan salam selalu terlimpah, tercurah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, seluruh umatnya ila yaumil qiyamah. وبه قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين، آمين. ثم قال رضي الله عنه: البصيرة تحقيق الانتفاع. Bermula segala basirah itu yang sebenar-benar intifa'i, memberikan manfaat. Maknanya bahwa beliau memberikan satu pengajaran kepada kita. Kita menuntut ilmu atau kita mengamalkan ilmu, menuntut dan mengamalkan. Ilmu itu kadang-kadang hanya sampai di lidah atau sampai di hati. Sampai di lidah seperti kita membaca, sampai di hati atau ingatan seperti kita menghafal. Di dalam martabat syariat nang dibaca oleh lidah dapat aja berkahnya atau pahala. Selama di dalamnya jenisnya nang dibaca itu kebaikan, maka menjadi pahala kepada orang nang membaca, bisa jua kepada orang yang mendengar. Kemudian yang dihafal atau yang diingat itu menjadi satu nilai yang tahu nilai hanya Allah. Karena ada perbedaan antara nilai bacaan dan ingatan. Dua-duanya itu fungsinya hanya kepada martabat kata ada balasannya. Hanya begitu kita mengerja ada upahnya. Kaya tukang, ada tukang nah itu palanya, ada tukang nah itu pembantunya. Pembantunya itu seperti lidah, palanya itu seperti ingatan. Ingatan pala tukang tadi bisa seharinya lebih mahal daripada pembantunya. Karena pembantu hanya sekadar membantu apa yang digawi, diperintah oleh kapala tukang, menggawi, otak kada berpikir, jar urang potong-potong, jar urang cur-cur, jar urang apa seluruhnya. Nang berpikir otaknya adalah kapala tukang. Kadua-duanya itu diupah oleh pengusaha atau nang menyuruh, nang membangun, nang maupah. Kadua-duanya itu kada bermanfaat, pembantu dan kapala tukang, tabila kadada pernah pengalaman membangun. Cara mencampur semen, pasir, kura, kada lawas rubuh. Cara maikat besi, jaraknya, besarnya. Sebenarnya utak si kapala tukang nah itu dan pembantunya bermanfaat. Tabila sudah jadi bangunannya dan dilihat oleh urang, tahan, kada rubuh, kemudian bagus gawiannya, baru urang nang melihat ini sadar bahwa ini adalah tukang dan pembantunya ahli dalam pertukangan. Yang dimaksud contoh itu adalah diri kita sendiri. Kita menuntut ilmu atau mengamalkan ilmu liwat bacaan lidah, membantu tadi, dan liwat ingatan hati. Karena dua nah itu aja nang dipelajari. Apabila beribadah, dibaca, dikerja, hati ingat, sudah selesai. Kaya itu pang sudah. Nah, itu hanya di dalam martabat tadi. Nilai. Nilai nah itu bisa kadar balasan pahala, bisa kadar ampunan dosa, bisa kadar urang tu keselamatan. Nilai ngarannya. Tapi tidak akan bermanfaat kepada diri urang nang beribadah itu sampai mengenal Allah Ta'ala. Kada. Apabila kada masuk di dalam basirah, masuk ke dalam panglihatan nang di dalam hati atau pangatahuan nang di dalam hati atau pandangan, pandangaran nang di dalam hati. Nang di dalam hati itulah nang intifaknya. Di hati, di dalam hati itu beda. Kalau di hati masih dalam luar, apabila urang guring, lupa. Apabila mati, hilang. Kada ingat lagi napa. Tapi kalau di dalam hati, waktu guring tatap, waktu mati kada. Nah, itu yang disebut oleh beliau al-basirah. Tahqiqul intifa' bermula basirah. Pangatahuan yang di dalam hati atau mata hati, berarti pandangan. Itu tahqiqul intifa', itulah yang sebenar-benar memberi manfaat. Apabila seseorang beramaliyah, dia masuk ke dalam basirah, maka amaliyahnya nah itu menjadi keberkahan yang sangat luas, tidak hanya kepada dirinya, tapi kepada seluruh tetangganya, masyarakat, negerinya, bangsanya, dan bahkan kepada seluruh dunia. Nah, itu nang dimaksud oleh beliau. Berarti nang perlu diperhatikan pertama-tama orang yang menuntut ilmu dan mengamalkan ilmu, bagaimana basirah kita, pengetahuan nang di dalam hati bagaimana. Sekalinya nah itu nang iya tahqiqul intifa. Apabila basirahnya kada sampai, inggan lidah aja, inggan ingatan, luar hati aja, hafalan aja, nah itu tertinggal kena ilmu. Kita nang menuntut, apabila sudah selesai hilang, orang nang maajarakan, apabila sidin maajar, sidin merasa alim. Kedua-duanya nah itu kada manfaat ke dalam kubur. Kada ada nang apa-apa. Pada zahir syariatnya, seseorang menjadi imam di balakang, nah ini makmum. Imam bacaannya salah, makmum bacaannya salah, kedua-duanya salah, maka kadada nilai salat bajamaah nang 27 tu, kadada, karena salah. Kada bernilai, artinya bisa salahnya tu batal. Kada ada manfaat apa. Bacaan si imam, bacaan makmum bujur keduanya. Cuma hanya beda, ada hati imam kada ingat, makmum ingat, maka bernilai pahala jamaahnya, bernilai. Bagaimana kalau imam atau makmum terus-menerus orangnya ingat atau ma'rifat? Itu nang tahu nilainya hanya Allah. Maksudnya nang apa nah ini? Maka kita hendak bermanfaatnya, berkah tu tarasa di dalam perjalanan hidup apabila sakadudukan dengan orang nang basirahnya tembus. Pian kada sawat setahun pang sakadudukan, sudah ada perubahan di dalam diri. Amun kada diri kita berubah, usaha tu lebih sukses. Kada berubah usaha, keluarga damai. Karena sakadudukan dengan orang nang basirahnya tetambus, itu tandanya intifa. Apabila orang hanya sekadar inggan lidah dan hafalan aja 10 tahun, tatap kaya itu jua. Pahabisannya bubar. Kada ada manfaat sama sekali. Paling bakalahi aja pahabisannya. Ujar saikung, aku habis duit 5 juta. Ujar saikung, aku tabanyak lagi 7 juta. Saikung, aku 10 juta. Bakalahi nang batiga nih. Nah, pasalnya karena sakadudukan dengan orang nang basirahnya kada tambus. Hilang duit tuh. Sakadudukan dengan orang yang basirahnya tambus, nang 5 juta jadi 50 juta, bisa menjadi 500 juta. Kadada rugi, batambah, babarkah. Karena basirah orang tambus. Targantung kepada kita. Kita aja lagi. Bahari urang tuha-tuha di Martapura tuh masih hidupan. Hanya guru tuha nang bubuhan Darussalam nah ini nang ngaji secara masyhur kepada Guru Sekumpul. Darussalam sekolah kaya biasa aja. Artinya biasa aja, tapi Guru Sekumpul orang wali. Kalau sekolah di Martapura mulai aliyah berarti 3 tahun aja. 3 tahun di aliyah di Darussalam tu bahari nilainya sama, bisa lebih urang 10 tahun di luar Martapura. Karena di luar Martapura alimnya hanya lidah dan hafalan. Di Martapura bahari pang nih alimnya basirah ka dalam. Ka dalam karena guru tuha banyak. Pabila balajar wan sidin pina bulak-balik bulak-balik kaya itu haja, bulik ka kampung bawibawa. Kampung sanang sabarataan. Katuju urang nang baca doa, pian nang jadi imam, pian nang ini, ini, ini. Itu padahal bilang ya, karena barkah sakadudukan dengan urang basirahnya tambus, artinya urang tuha, urang wali banyak bahari. Guru-guru tu martabatnya basirahnya tabuka. Bahari pang nah itu, kita wayah ini kada tahu pang lagi. Tuh urang tuh ka Hadramaut tuh, napa? Karena di sana banyak urang basirahnya tarbuka. Ka Makkah Madinah tuh, karena di Makkah Madinah basirahnya tarbuka. Jadi kita kada lawas kaya urang mangaji, tapi berkahnya nang kaya urang lawas. Karena sakadudukan dengan urang nah itu. Urang nang sakadudukan kita nih wan mereka itu, mereka kada tahu diapa. Mau kita hormati, mau kada, mau diberi duit kah kada, kada apa-apa. Guru-guru bahari, malah kita mangaji, julungi sidin teh. Guru Sekumpul tu imbah mangaji itu bamakanan, bisa gangan sup, maka nyaman gangan sup Guru Sekumpul. Bida wan urang kampung mulahnya. Tuh. Sudahnya nasi bungkus tuh di Sekumpul. Nya di Karaton, seadanya bahasa urang tu, kadada pina bamakanan, cuma nang di dalam aja paling kopi bagilir minum. Tahu ai bakasiapa, tahu jua minum aja, karena urang nang sakadudukan dengan urang-urang saleh. Apa nang dipikirakan kada minumannya, ada intifa al-basirah tahqiqul intifanya itu. Intifa itu bahasa kita berkah. Nah, ini maknanya tarbuka jalan sabahagiannya agar supaya seseorang itu capat paham ilmu, ilmu nantu bermanfaat kepada dirinya, kepada orang lain, yaitu sakadudukan dengan orang nang basirahnya tarbuka, artinya makrifat orang tu kepada Allah Ta'ala, tandanya itu tadi. Tandanya orang makrifat nah itu, itu tadi. Kada tahu di urang kada, mau dihormati mau kada, mau diapai, diapai, kada apa-apa ya orang. Tapi apabila tak kada dihormati, lu bamamai. Kada baadab lalu, itu belum makrifat. Itu masih di dalam martabat lidah dan hafalan. Bacaan dan hafalan aja. Ibarat bahasa orang dahulu nah itu belum lagi bulih maajar. Kanapa? Karena kasihan urang duduk hasilnya sajam satangah jam mambuang umur aja. Mambuang umur aja urang tuh. Kada manfaat mangapa-ngapa. Maka beliau membagilah tentang basirah empat bahagi. Ada namanya basirah zahir, itu kepada segala hukum, ini lidah tadi. Ada namanya basirah batin, itu sampai inggan hafalan. Ada basirah nang asliyah, yaitu di dalam sadikit. Ada versi harabaniyah, yaitu dengan nur Allah, ya ma'rifat tadi. Maka basirah nang nuraniyah, basirah nang rabbaniyah inilah nang ada tahqiqul intifa. Kalau nang lainnya itu perjalanan aja sampai kepada martabat seseorang bakhalwat, kemudian karamat keluar di dalam dirinya, maka kada bermanfaat kepada orang banyak, bahkan bisa menjadikan orang banyak tersihir sabab karamat lah. Lalu kada tahu di Tuhan lagi orang, sidin bakaramat. Itu berbahayanya, nah itu. Tapi kalau orang bakaramat tapi basirahnya sudah terbuka, karamat tu penyempurna manfaat kepada orang lain, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus Allah menjadi rahmat bagi seluruh alam. Diberi Allah mukjizat supaya sampurnalah keyakinan makhluk bahwa Rasulullah menjadi rahmat. Lo sempurna itu. Tapi basirah sidin kaya apa hal ihwal Rasul, maka perjalanan sidin diam. Sidin dalam martabat kata kada mamparutis Allah Ta'ala. Allah Ta'ala terus menerus mentakdib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malajari sidin terus, allamal insan ma lam ya'lam. Allah Ta'ala terus saja. Permasalahan nang kedua, apabila seseorang belum basirahnya terbuka, kemudian dia mengajar kepada orang banyak, orang banyak mana ini masuk pada martabat kata tarekat misalnya, yaitu seperti zikir atau tarekat seperti salawat. Termasuk tarekat adalah membaca Simtud Durar, Maulid Al-Habsyi. Itu satu tarekat daripada tarekat aulia, maliwati rindu dan asyik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila basirah seseorang tu belum terbuka, kemudian dia mengajar dan terus berputar di dalam pengajarannya, selama di dalam kebaikan kada bagajulak. Artinya nang baik-baik haja, kada bagajulak si orang nang belajar tadi. Tapi suatu saat manusia nih pasti tagalincir kepada kesalahan. Di situ dia tidak akan mampu berhindar karena basirah belum terbuka. Apalagi kawa untuk memimpin orang, diri kita aja sudah bagajulak. Situlah hancur seluruh ilmu, hancur seluruh apa nang ada, hancur karena belum lagi mampu masuk di dalam kata basirah terbuka. Hidup ini turun naik, hidup ini berjalan bukan berdiam. Di situ jadi pentingnya kita nang belajar, kita nang maamal ini basirah ini harus. Caranya bagaimana? Tidak ada lain selain kita sedikit demi sedikit mengamalkan ilmu tu kaya apa agar supaya di waktu baamaliyah jangan sampai ada kita dosa bahagiannya. Nang lainnya itu meliwati maamalkan tarekat. Di zaman Guru Sakumpul, sidin ahlinya masalah ini, lalu sidin membuka tarekat Samaniyah. Nah, itu tanyaman nih. Sidin ada. Kada tahu lagi ai kita nang sidin dah. Kada ada lagi maknanya pada zahir nih, waktu di dunia nih. Tapi orang tu kada mati. Kita maamalkan tarekat sidin tatap ai tahubung dengan beliau. Buya kita Kiai Ahmad Syahrani Zuhri tarekat sidin Sajadiyah. Tapi sidin kada maajarkan secara umum. Hanya dibari sidin orang-orang nang sidin rida. Sidin handak bari sidin, sidin kada, kada. Karena memang kada maajarakan tarekat. Nang diajarakannya ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal. Tarekat sidin Sajadiyah tu tarekatnya. Nah, itu orangnya sudah badahulu pada kita. Tapi urangnya kada mati pang, cuma kaya apa kita kada bisa maapa-apa jua. Jiarah, inggan bajiarah haja. Kada kawa mahubungi barasih. Urang lupa, sidin ingat. Kita inggan bacaan ja awan hapalan, sidin tambus lo kada makontak. Kitanya nang kada makontak, urang-urang nah itu tahu aja kita. Artinya ngalih aja jua. Kaya apa pang lagi nah ini? Guru-guru tuha sudah meninggalan. Lalu beliau menyambung perkataan sidin ini, "Adarrul asya suhbatu alimin ghafilin." Paling babahaya nang diparbuat oleh masyarakat nang kada tahu sama sakali, bakawal dengan guru ghafilin, kada tahu sama sakali di diri sidin dan kada tahu sama sakali kapada Rasulullah, kada tahu sama sakali kapada Allah. Kada tahu guru naitu, di diri sidin kada tahu, di Rasulullah kada tahu, di Allah Ta'ala kada tahu. Lalu kita bakawal dengan guru naitu, itu paling babahaya nang diparbuat oleh urang awam. Kalau dasar kada mau, pacangan tasalah walaupun bakawal siapa aja. Kita kan punya utak, kita punya hati. Rasulullah mamasani, "Istafti qalbak wa in aftauka wa aftauka." Kita nang dipakai di dalam diri kita. Sekalipun orang berkata, "Aftauka, aftauka." Ini, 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 seluruhnya kada makai. Pabila basalahan dengan nang di dalam diri. Artinya kada terganggu dengan berjalan hidup, bertamu dengan guru apa, guru apa, guru apa, kadada tapangaruh nang apa-apa, karena di dalam sudah ada badahulu dasar. Sehingga yang babahaya ini orang awam. Tanda orang alim nang gapil nah ini adalah sombong dengan ilmunya. Sombong orangnya, tandanya itu gapil. Tandanya adalah dia bisa menyesatkan kepada orang lain. Sebahagiannya tandanya adalah dia bisa menganggap orang lain seluruhnya randah. Inya aja nang tinggi. Itu tandanya tuh. Apabila kita belajar guru nah itu, nyambati pa guru nang lain, si anu tu randah, si anu, si anu, si anu. Itu guru bungul. Itu hati-hati kita. Karena disuruhnya kita kena bakalahi. Pahabisannya kada bisa kada. Itu kan guru walaupun randah, sidin kena baisi murid ada. Kan murid sidin pariman. Kita nyambati bakalahi kalau antara murid. Nah, ini bahayanya dah. Adarrul asya dah. Kita orang awam ni kadang-kadang tasalah-salah aja. Kita ngaran guru menghormati ai, nan paguruan saurang kada apa, sakalinya mambunguli kita aja. Menyuruh kita bakalahi aja gawian. Nah, itu jadi ujar sidin tadi, makanya belajaran gat sidin badahulu, al-basirah tahqiqul intibah, adarrul asya suhbatu alimin ghafilin. Orangnya dirinya merasa alim, tapi kada tahu nang alim tu siapa. Memandang orang lain jahil, tapi kada tahu nang jahil tu siapa. Nah, ini nang alihnya. Diri saurang merasa alim, orang lain dipadahkan jahil, tapi nang jahil tu siapa? Nang alim siapa? Kada tahu orangnya. Nah, ini nang alih. Bahasanya nah ini kaya ban buta aja. Bawa ka mana aja, jalan tarus ai. Walaupun di tanah licak tapajal jalannya, tapi kada jalan ka mana-mana, baputar di sisitu aja. Kada mau kimpis, nah ini jua ngalih. Ada kalabihan jua. Maka nang kaya ini kaya itu aja gawian dah. Pina ada kalabihan si manusia ni malihati nah itunya. Ini nang saraba ngalih jua. Au sufiyun jahiliyun, atau bakawal urang awam di ma'rifat tapi kada bailmu syariat. Babahaya jua nah ini. Urangnya kada pernah mangaji, kada pernah mamunduk, kada pernah sakulah, mangaji duduk kada suah, sakalinya maajar. Jadi Tuhan sabarataan, nah ini babahaya. Nang si manusia nang urang awam ni jadi Tuhan tahu lagi ai, bah sakalinya kita Tuhan ujar. Sakalinya bahira Tuhannya, bakantut di mana? Anggap akan kaya apa nah ini han, saraba ngalih jua. Nah itu babahaya jua, tapi awan urang awam, munnya urang alim, urang badiam, tahu ai. Nah ini tahu sudah, ini tahu. Kanapa garang? Karena ini biasanya nang dicarinya dua aja. Satu kemasyhuran, nang kadua duit. Pian pabila balajar ilmu makrifat, gurunya tadi kaya itu kada basyariat, duit pian habis kena, kada bisa kada. Ujarnya biar kada bari duit katulahan, ujar pian kada wani. Sakahandak ai inya. Pian banyak untung, ganal jua bari sidin. Sini aku ni pina tuhuk dah bajalan, handak ai kaya urang bamobil, jar, paksa nukarakan, pian labih. Kada manukarakan, padahakan sidin katulahan. Maka jar sidin, makrifat ni apa dikata jadi, ujarnya Tuhan tadi saraba ngalih jua, nah, mambunguli manusia haja gawian. Babahaya jua nitu, ni kawali. Tandanya kada basyariat, tandanya. Pokoknya kada basambahyangan lagi. Tanda nang kadua, dia barani manjamin masuk surga. Pokoknya tahu lagi, bila balajar awan sidin, masuk surga. Nah, ini babahaya tandanya nitu. Inya hati-hati ja jua nitu. Kita ni ngalih. Nah, itu kan kitanya aja lagi, nah itu. Ulun baca panjang ini, bacaannya terlalu panjang. Waizun mudahinun, atau urang-urang badakwah, bacaramah, mudahinun, pura-pura bisa. Pura-pura bisa, cuma maulai otak kita aja gawiannya. Artinya bacaramah, bacaramah, tapi Quran yang disampaikan kada pahamnya jua napanya isinya. Hadis yang disampaikan kada paham jua napa isinya, tapi mamutar ka otak kita. Tujuannya tidak ada lain selain mencari kemasyhuran, duit. Dua itu aja. Jadi nang batiga nang ini, nah itu tandanya dua. Urang alim nang mangaku dirinya alim, tapi kada tahu, urang lain dipadahakan jahil, tujuannya masyhur dan duit. Urang ahli makrifat kada basyariat, tujuannya masyhur dan duit. Urang nang ahli bacaramah kada paham jua, yang penting bisa, sabuting kaya itu aja, tahu lagi tujuannya masyhur dan duit. Sabanarnya kita sabarataan nang ini, nang dipalajari kah, nang pian balajar, nang didangar kah, pian apa tujuannya kan untuk salamat dunia akhirat. Tujuannya nih itu. Pian nang ilmu sabiji aja, pabila kawa salamat dunia akhirat, untung sudah. Sabiji aja, maginnya 30 juz Quran. Maginnya ribu, ribu, ribu hadis, maginnya. Maginnya ai ampat mazhab. Satiap mazhab manyalamatkan urang supaya di bandira, di waktu dihalau bandira Rasulullah. Ini sabarataan tu kadada tujuan nang lain, mazhab Imam Maliki supaya salamat Rasulullah, Abu Hanifah, Syafi'i, Ahmad bin Hambal. Berbeda pendapat, tapi tujuannya bagaimana supaya umat Rasulullah salamat. Kaya itu aja. Ada kisah bahaharatan nang baampat nah. Kami kaya ini kaul, kamu kaya itu, kada apa-apa. Imam Syafi'i tulak ka kampung Imam Abu Hanifah, kada bakunut, sidin umpat kada bakunut, kada apa-apa. Ada bisa madahakan imam lain pulang umpat ka masjid, bakunut umpat Imam Syafi'i, kada apa-apa. Ada kisah saikung kunut kapir, ujar babibisa saurang. Kan mahancur umat Rasulullah supaya bakalahi. Nah, ini nang babahaya. Itu kan hanya pakih aja tuh, nyataannya tujuan itu nah. Tujuan di dalam napa dakwahnya, tujuannya nang apa. Apalagi dakwah Maulah dunia ni hancur, maulah bom dakwah aja. Nah, itu maginnya. Pemerintah diberuntak dakwah aja lain. Itu lain jalur kita nang akhir. Nah, ini harus berpikir panjang. Jangan sampai umpat kepada orang-orang nang sakalinya kadada pacang kasalamatan saluruh umat, lain malah marusak umat. Antu, itu nang harus hati-hati. Qauluhu radhiyallahu an, itu sambungannya. Man ra'aitahu yudda'i madhahalan la yakun syahidun fahzarhu. Nah, itu sambungan beliau. Wallahu alam. Kitab satunya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi jami'i ulumihi fid darain. Amin. Qala ba'du salafi, idza wafaqa yaumul jum'ati yauma Arafata, ghufira li ahli Arafata kullihim, wa huwa afdalu yaumin fid dunya. Wa fihi hajja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajjatal wada'i wa kana waqifan idh nuzilat alaihi hadzihil ayatu, al yauma akmaltu lakum dinakum. Qala ahlul kitab, law unzilat alaina hadzihil ayah laja'alnaha yauma idin. Wa qala Umar radhiyallahu anhu, asyhadu laqad unzilat fi yaumi idaini itsnain, fi yaumi Arafah wa yaumi Jum'ah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waqifun bi Arafata. Berkata periwayat sebahagian salaf orang saleh, apabila berbetulan hari Jumat, hari Arafah, artinya pas hari Jumat 9 Zulhijjah, lalu orang wukuf di Arafah, niscaya diampuni oleh Allah seluruh orang nang berada di Arafah. Maknanya hajinya sabarataan ditarima karena diampuni. Itu kelebihan, disebutlah haji itu haji akbar. Pas 9 Zulhijjahnya itu hari Jumat, bukan hari raya. Hari rayanya berarti hari Sabtu. Apabila tahun ini, nah, di Arab Saudi, di Makkah hari rayanya hari Sabtu, berarti haji akbar, karena wukufnya hari Jumat. Maka orang nang bahaji pada tahun ini sabarataan diterima oleh Allah. Itu untungnya itu haji akbar. Maka wukuf di Arafah pada hari Jumat itu paling afdal hari nang ada di dunia pada tahun itu. Pada tahun itu nang ada di dunia paling afdal itu hari. Bisa tahun kedua kadada lagi hari Jumat, afdal lagi tahun kedua. Terus ada 5 tahun sekali, ada 7 tahun sekali. Hari Jumat dah ada nang 5 tahun, ada nang 7 tahun. Pada waktu hari Jumat wukuf di Arafah, maka Rasulullah bahaji akan hajatul wada, haji perpisahan. Rasulullah sekali aja bahaji sidin karena urusan umat. Sekali ya hajatul wada. Di waktu itu Rasul wukuf, tiba-tiba Allah menurunkan ayat, "Al yauma akmaltu lakum dinakum." Turun ayat itu di waktu Rasulullah wukuf di Arafah. Maka berkatalah orang ahli kitab, orang Yahudi, orang Nasara, "Jikalau turun ayat ini kepada kami, kami jadiakan hari turunnya ayat ini hari raya." Maka Umar menjawab radhiyallahu an, "Aku bersaksi sungguh turun ayat ini pada dua hari raya, yaitu di waktu hari Arafah dan di waktu hari Jumat." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan wukuf di Arafah. Maknanya bahwa usulan urang nang kada muslim, walaupun pina baik, kada dipakai oleh urang Islam, tatap karena tadahulu hukum atau syariat Islam nang terbaik. Napa urang ahli kitab nih, Yahudi wan Nasara, kami ulah jikalau turun kepada agama kami ayat nang memadahkan agama itu sempurna dari Allah Ta'ala, nah, hari itu hari raya kami jadiakan. Ujar Umar, kada. Aku basaksi turunnya ayatnya itu memang hari raya, yaitu hari Jumat hari raya orang muslim, hari Arafah hari raya orang haji, 10 Zulhijjah hari raya orang kada bahaji. Karena haji itu nang pertama rukun nang digawi adalah setelah niat ihram, wukuf di Arafah. Sehingga wukuf di Arafah tu hari raya orang haji. Kita nang kada bahaji ini hari 10 hari rayanya. Apabila kada wukuf, kada bahaji am orang tu. Kawa wukuf, itu hari raya besar ngarannya. Jadi Umar, itu sudah hari raya. Bukan kamu nang mengusulakan, orang-orang nang kada beragama Islam jadi hari raya. Sudah tadahulu agama kami bahkan dua hari raya, hari Jumat dan hari Arafah. Qala alaihi salatu wassalam, maknanya amun inya kawa kita mencari pas bahaji, haji akbar, itu untung banar. Mun inya kawa, inya kada kawa, kada kawa ai. Yang penting keperluan selesai. Nah, itu gawi ja, mau hari Jumat kah, wukuf mau, seluruhnya sah. Cuma munnya hari Jumat itu lebih afdal. Allahummaghfir li hajji liman istaghfara hajj. Ya Allah, ampuni bagi orang nang bahaji dan ampuni bagi orang nang memintakan ampun baginya oleh orang nang bahaji. Makna ini hadis adalah menyuruh kepada orang nang kada bahaji minta doaakan kepada orang nang bahaji. Kita nang ini ada keluarga nang bahaji, kita nang kada haji ini doaakan kami. Doa. Jangan kiauakan kami, kiau sidin urangnya kada baduit, wah, ingis ai gila pahabisannya itu. Urang doaakan bukan ini takiau, kenapa ada dikiau? Musiah kada baduit dikiau urang, habis pian gila sakali. Itu urang minta doaakan aja. Rasulullah aja minta doaakan ke sidin. Sehingga sunnah hukumnya bagi orang nang maantar atau keluarga atau siapa aja orang bahaji, kita minta doaakan kepada mereka sebelum berangkat. Belum berangkat tu nah, minta doa. Jadi diganti sudah nang orang bahasa kampung kiau kami, itu ganti sudah. Tulisakan kami di Jabal Rahmah nama kami, capat kami bahaji. Kadada jua riwayatnya. Tulis nama 1000 nama di situ batulis. Igat gitu urang tugu Jabal Rahmah tu tulisannya dibaca bahasa Indonesia. Maka banyak babatu. Pinato tu orang Jawa raja. Banyak banar batulis di situ. Disapu orang tu ini tahu pang lagi masih batulis kan. Bahari bilang hibak tulisan. Lalu wayah nang datang tadudi handak nulis jua. Kadada manfaatnya nah itu ditulis itu. Kada ja kami pacar nah lalu ai tasalah. Napa pacar ditulis itu ambil urang badahulu di kampung. Kabul inya itu kan supaya urang kawin lakas. Saurang manulis pacar ditulis di situ. Urangnya bagana di Makkah pada kawin nah nang di kampung. Itu salah mamakai. Jurang didoaakan supaya urang dapat ampunan Allah, kabul. Urang nang tatinggal ni kabul. Faraitu Rasulullah sampai manam. Ruwiya an Ali bin Muwaffaq hajja an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hajjajan. Qala faraitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam. Qala li ya ibna Muwaffaq, hajjajta anni? Qultu na'am. Qala labbaita anni? Qultu na'am. Qala وإني أكافئك بها يوم القيامة، خذ بيدك في الموقف أدخلك الجنة والخلائق في كرب الحساب. Telah diriwayatkan bahwasanya Ali bin Muwaffaq telah baniat setelah sidin sudah bahaji. Lalu sidin baniat bahajinya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mahajiakan Rasulullah sidin. Padahal kadada dalil, cuma kada kawa diapai. Manusia handak mahajiakan Rasulnya bulih haja, alahan pada abah wan uma. Maka kada sakali, babarapa kali bahaji. Imbah sidin sakali bahaji, mahajiakan Rasulullah lagi. Urang baduit nih. Maka beliau bamimpi batamu dengan Rasulullah. Han, bisa aja jua jalur nang kaya ini. Bamimpi haja wan Rasulullah. Jalurnya amaliyah. Amaliyah itu imbah untuk kita nang fardu, untuk Rasulullah lagi, kada lagi nang ini itu. Untuk kita kada maharungi, bacang Rasulullah di samuannya. Sakalinya pahabisannya bamimpi jua wan Rasulullah. Bersabda Rasulullah bagiku, "Hai Ibnu Muwaffaq, engkau telah mahajikan dari aku." Aku kata, "Inggih, ya Rasulullah." "Dan engkau telah membaca talbiyah untukku." Aku kata, "Inggih, ya Rasulullah." Rasulullah bersabda, "Bahwasanya aku membalas engkau dengan ia pada hari kiamat." Aku balas, tapi kada di dunia, jar Rasulullah, udah hari kiamat. "Aku memegang tanganmu di waktu padang mahsyar, aku nang memasukkan kamu langsung ke dalam surga, kada bahisab." Wah, ini kalabihannya urang mahajiakan Rasulullah. Sadangkan seluruh makhluk susah bahisab. Ditanya Allah Ta'ala ini itu apa semuanya, sidin langsung, malaikat gin kada wani wan Rasulullah. Ya sudah, kada perlu tanya lagi, langsung deh masuk surga nah ini. Tahu dia apa. Tak, langsung masuk surga. Rasulullah. Dari dalil nah ini, walaupun ini pekerjaan orang saleh, tapi kada bertentangan dengan riwayat dari Rasulullah. Ada seorang perempuan bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, abah ulun handak bahaji, cuma garing, ulun mahajiakan." حج عن أبيك. Hajiakan, jar Rasulullah, ada untuk abahmu. Bulih haja kita badal haji, intinya tuh masyhur bulih haja. Ada lalakian, ini bibini tuh nang dihajiakannya lalaki, bulih haja jua, kada apa-apa. Ya Rasulullah, ulun baisi ibu, sidin handak bahaji, cuma umur pindik, maninggal, Rasulullah. Ulun handak mahajiakan sidin. Kada suruh Rasul حج عن أمك. Hajiakan ibumu. Itu bahwasanya bulih haja kan urang nang talah maninggal dunia. Urang nang sudah maninggal dunia kita hajiakan bulih, urang nang garing kita hajiakan bulih. Syaratnya kita nang mahajiakan hudah haji. Apabila balum bahaji kada bulih. Mana bisa mahajiakan saurang balum. Kada ja duitnya ganal han, jadi saraba ngalih haja jua. Pina bamudi-mudi manyalahan hukum tu duit ja lagi pahabisannya, nah itu. Kada bulih, syaratnya kita sudah bahaji, baru bulih jadi badal haji. Nah, riwayat itu ada haja, baik di Sahih Muslim, Sahih Bukhari, ada haja. Atau Mukhtasar Bukhari, di Jamrah kah, ada haja. Atawa itu ringkasan jua kitab Bukhari, Tajridus Sharih, ada haja nah itu jua. Jadi bukan di kitab nanu, di kitab paling sahih ada haja. Dari situ bahwa antara urang nang maninggal dunia dengan urang nang hidup nah itu, apabila urang nang hidup nah ini lalu baniat pahalanya untuk nang maninggal, sampai. Sampai haja artinya. Pahalanya tu sampai haja, nang manyampaiakan Allah. Nah, kita kada masalah nih pian bahaul, baruah, baapa dah. Tu ada haja ambilan, walaupun ambilannya satu amaliyah yang dicontoh oleh Rasulullah. yaitu bahaji. Bahkan ada riwayat dari puasa. Puasa ada riwayatnya jua dengan dikerja oleh shama anhu waliyuhu, maka adalah puasa walinya, memuasakan ketinggalan puasa, nah itu. Fadilatul Bait wa Makkah, kelebihan Baitullah dan kota Makkah.